Shalom, Bapak Saudara dikasihi Tuhan. Firman Tuhan berkata dalam Mazmur pasal 100 ayat 1-5. Mazmur untuk korban syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalanya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya, dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Mari kita siapkan hati kita, bawa hati dan hidupmu untuk menyembah dan meninggikan nama Tuhan, karena Dia yang layak dipuji dan disembah. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita masuk gerbangnya dengan bersyukur, dengan penuh pujian, karena Tuhan sungguh baik bagi setiap kita. Masuk gerbangnya bersyukur, dengan penuh pujian, bersuka di hadirat
kasih Tuhan. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Engkau sungguh baik. Sebab Tuhan baik. Haleluya. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Katakan sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Haleluya. Haleluya. Saat ini Bapak Ibu, mari kita mempergunakan waktu yang ada, kesempatan yang ada, untuk kita terus menyembah Dia, untuk kita terus memuji Dia. Terlepas dari segala apapun yang Tuhan boleh izinkan terjadi, tetaplah serahkanlah hidupmu hanya kepada Tuhan, karena Tuhan yang akan memegang kendali hidup kita. Mari angkat tangan saudara, mari kita siapkan hati kita untuk masuk ke tata suci-Nya. Haleluya.
Mari memuji Tuhan. Kami mau mengangkat tangan kami Tuhan. Sebab Allah Maha Kudus hadir di sini. Kami mau
menikmati kasih-Mu Tuhan. Kami mau terus merasakan hadirat-Mu Bapa. Karena kami percaya di dalam hadirat Tuhan ada kekuatan yang baru, ada kesembuhan, bahkan ada kemenangan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami rindu untuk lebih lagi masuk Tuhan, menikmati kasih anugerah-Mu Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Kami rindu menikmati hadirat-Mu Tuhan. Kami mau lebih lagi masuk ke dalam hadirat-Mu Bapa. Haleluya. Saat indah ku berhadapan denganmu, memandang wajahmu, Yesus kekasih jiwaku. Oh, bawa daku erat dalam pelukanmu, menikmati kasih dan indahnya hadirat-Mu.
Kami bersyukur Tuhan. Kami mengucap syukur karena Engkau begitu luar biasa bagi setiap kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami mau lebih lagi Tuhan. Karena kami tahu hanya Engkaulah kekuatan kami. Hanya Engkaulah pemilik kehidupan kami Tuhan. Kami mau persembahkan hidup kami, hati kami yang terbaik hanya bagimu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkau Bapa. Who makes the sun to rise and brings the earth new life in every being. Jesus, it is you who turns the day to night and watches me as I begin to dream. Jesus, it is you who brings me food for my table, who cares for all of my needs, who walks the road with me, has grown with me through all that I have been. Jesus, it is you. Jesus, it is you. I lift my hand, I bring my song, all of my days, all of my rights, all of my wrongs. I offer my life to you. Here and beyond, To do one thing to the one thing true. Jesus, it is you. who sees my brokenness and carries me when I'm in frail and weak. Jesus, it is you who tells the storm to rest when I am overwhelmed and cannot speak. Jesus, it is you who wears my
Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Engkau Allah yang layak kami sembah, Tuhan. Engkau Allah yang kami percaya, dan Engkau Allah yang menjadi kekuatan dan pengharapan dalam hidup kami. Pada saat ini Tuhan, kami datang kepadamu Bapa, menaikkan setiap doa-doa syafaat kami kepada Tuhan. Oh haleluya, kami berdoa untuk seluruh umat-Mu Tuhan, yang berseru dan berpengharapan kepadamu. Peliharakanlah dan peliharakanlah mereka supaya mereka tetap setia dan mengasihi Engkau di dalam kehidupan mereka. Berkati umat-Mu Tuhan, khususnya jemaat Tuhan yang ada di gereja kami. Kiranya Engkau Allah yang menopang mereka, bahkan memberikan kekuatan, kesehatan, dan perlindungan yang maksimal dalam kehidupan umat-Mu. Terima kasih Tuhan, kami berdoa, berkati gereja-gereja Tuhan, supaya di akhir zaman ini gereja Tuhan semakin hari semakin tekun dan semakin mengasihi Tuhan, semakin melakukan hal-hal yang sifatnya rohani dan menyenangkan hati-Mu ya Tuhan, supaya tidak terlena dan terpesona dengan keadaan dunia. Walaupun dunia ini tidak ada yang memberikan kemenangan ataupun sukacita, tetapi kami percaya, ketika kami percaya kepada Tuhan, maka umat-Mu akan menjadi umat yang berpengharapan dan berkemenangan. Oh, hamba-Mu berdoa juga menyerahkan ke dalam tangan Tuhan untuk hamba-hamba Tuhan, setiap gembala, setiap penginjil, setiap umat Tuhan yang saat ini memberitakan firman, memberitakan Injil. Berikan keberanian Tuhan, supaya roh yang dari Tuhan, semangat yang baru Engkau berikan kepada setiap umat-Mu, sehingga umat-Mu boleh semakin hari giat di dalam memberitakan Injil ke tengah-tengah dunia ini. Kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami. Kiranya bangsa ini Tuhan, Engkau Allah bekerja di tengah-tengahnya, sehingga bangsa ini pulih dari segala keadaan yang saat ini banyak pergumulan yang dialami. Kiranya Engkau Allah menolong setiap pemimpin kami dalam mengambil keputusan, sehingga apa yang diputuskan benar-benar datangnya dari Tuhan, dan semua masyarakat Indonesia benar-benar mentaatinya dan mengikuti sesuai dengan perintah pemerintah kami, supaya bangsa ini kembali pulih dan kembali normal dalam segala keadaan. Berkati tenaga medis dalam menghadapi setiap penyakit yang saat ini mewabah, yaitu COVID-19. Kami berdoa Tuhan, orang-orang yang saat ini dinyatakan terpapar COVID, Tuhan sembuhkan mereka, pulihkan mereka. Bahkan Engkau Allah yang memberikan pengharapan dalam kehidupan mereka. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Kami percayakan seluruh hidup kami, keluarga kami, gereja kami, bangsa dan negara kami. Kepadamu-lah kami berharap. Terima kasih Tuhan. Biar kiranya setiap doa kami naikkan kepada Tuhan, dan Engkau mendengar dan Engkau menjawabnya sesuai dengan kehendak-Mu kepada kami. Jadilah kehendak-Mu Bapa, bukan kehendak kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Haleluya.